Бэҕэһээ туппут балыктарын хаалларыныахпыт диэн баран тугу да ордорботохтор. Чахчы, аҕыйах балык хас киһини тоторуой? Ол эрэн өссө да хаптарар инибит диэн эрэллээхтэр. Түүн тымныыта, үөнэ-көйүүрэ бэрт буолан утуйбатыбыт, күн тахсарын күүттүбүт дэһэллэр. Хайдах этиэххэ Бэлэк буллай. Аатыр балаакка баар эбит буолла. Стадион туохха эбит буолла. Балаакка да туох да суох, таҥнар таҥас да туох да суох. Сааты баты билигин бу хасырда бес текке кырдык. Те. Ну харыйан ылдым. Ито кырдык. Онно буһуктан баран Уттан баран эмиэ кырты һылыы түһэн баран утуйуохха наада. Устаанда чугаһата чугаһата. Так, чоҕуна бүгүн дьиэбит туохпут. Якоптаах сандал Байанайдаах арыыларыттан борбулуоха булан туу оҥостон бардылар. Сатабыллаах саһыл саҕалаах диэн Маны этэн эрдэхтэрэ. Хайдах буолаллар, кыыс Амма көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүрэ дуу, суоҕа дуу? Аа, бастаан били чоройор дии. Ари бетаҕала блин кидайдым кидайдым Кидайда. Ох, нормально. Тебе хаамай диэн туохтааппыт хомойбуппут диэн били атын сезоннартан туох диэн биһиги реально биир да палатката даҕаны биир да спальнига да тугу да суох хаалааллыбыт. Туох быгыдьыбыппытынан кэлэн турбуппутунан. Ол иһиттэн этого не ожидали мы. Не ожидали. Ити тугу иһэппитий? Хаччы тобох баайат. Онно биир балык биир балык иэтибит. Онно күөх лук иэтибит. Онно ыдьабыт. Көрүй бу иһэр уубут дай ыстакааммыт суох ээ. Ону түһэн час по чайной капле. Бүгүҥҥүттэн кыттааччылар хамаандаҕа арахсан күүстээх киирсиигэ туруннулар. Быйылгы сезон уларыйбыт диэн көрөөччүлэр да билитээбиккит буолуо. Уларыйыы күрэх усулуобуйатыгар эрэ буолбакка, ыытааччылар эмиэ уларыйа сылдьыахтара. Бүгүҥҥү күн ыытааччыта Татьяна Баишева. Татьяна Баишева мас тардыһыытыгар аан дойду үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Арассыыйа уонна Саха сирин чөмпүйүөнэ, Амма улууһун биир бастыҥ, успуорду өрө тутар ыччата. Татьяна аҕата саха бастыҥ мадьыныта Саха Республикатын мас тардыһыы федерациятын президенэ Анатолий Баишев. Бииргэ төрөөбүт убайа Егор Баишев Европа уонна аан дойду чөмпүйүөнэ. Биир дьиэ кэргэнтэн мас тардыһыыга үс аан дойду муҥутуур кыайыылаахтара бааллара үгүһү кэпсиир. Татьяна бэйэтэ айар куттаах буолан куйаар ситимигэр араас көрдөөх тэттик видеолары устар. Арыыга бырайыагы олус сөбүлээн сэргээн көрөр. Быйыл ыытааччы быһыытынан холонон көрүөҥ дуо? диэн этии киллэрээппитин кытары биир-биэс тыла суох Хойуодугу арыытыгар айаннатан тиийэн кэллэ. Үтүө күнүнэн күндү участниктар! Амма улууһун Чакыр нэһилиэгигэр кэлэн тураҕыт. Бэһис сезон Арыыга проект реалити-шоуну арыйабыт. Билигин буоллаҕына икки гына хамаанда арахсыахпытын наада. Белый или черный? Белый. Учур дуу, тэтим дуу? Учур. Круг, квадрат. Квадрат. Күн да ый ду. Сахалы. Ый. Саламат хаттабыт. Саламат. Билигин буоллаҕына команда аатын уонна команда командирын талыахпытын наада. Мин бу командаҕа командир буолуом. Уонна командабыт аата Көҥүл тыл диэн. Көҥүл тыл. Бу командабар булана командир мин буоллум, Александр диэммин. Командабыт аата уонна хаан. Уонна хаан. Бастакы оонньуубут быраабылата маннык буолар. Командаттан биир киһи жеребьевканан талан муостанан туораттаах, түөрт киһитэ муоста оҥорон биэриэхтээх. Лесаттан хаҥалаан финишка дылы бытыылка ылыы тиийиэхтээхтэр. Бастакы тиийбит команда кыайыылаах буолар. Манна отчуоттан время уонна качество. Качествоны времени көрүөҕэ арыыга проект главнай судьята Мира Федорова. Алтара метрэ дириҥнээх, күүстээх сүүрүктээх өрүскэ 2 миэтэрэлээх үрдэтии турар. Манна биир хамаандаттан кыттааччы тахсан, биэтэккэ диэри далаһаннан хааман тиийэн ыстанан түһүөхтээх. Хаалбыт түөрт киһи иккилии буолан далаһаны өрө тутан биэриэхтээхтэр. Охтон түһэр түгэннэригэр хаттаан саҕалыыллар. Үөһээ хаамар киһини сэрэбиэй көмөтүнэн талаллар. Дигин болаана онньуубут жеребьевката буолар. Бастыйа команда Көҥүл тыл, Сандал. Көрбөккө эрэ талабыт. Аны халан көҕүдэ да? Халан көх. Иккис команда уонна хаһан Александр. Надо мной солнце. Чаталта. Уонна хаһан хамаандаҕа сэрэбиэй талбытын курдук кыра ыйааһыннаах Ритаҕа түбэстэ. Онтон көҥүл тыалларга арыый уустук буолан биэрдэ. Саамай уһун кыыстара Лия түбэстэ. Ирдэбил быһыытынан үөһээ сылдьар киһи биэтэккэ тиийэн ыстанан түһүөхтээх. Үөһээ сылдьар киһи дьонуттан тутуһара көҥүллэнэр. Биир, икки, үс! Ой. Тыалга оҕустаран, сүүрүк күүһүрэн кыргыттарга туралларыгар ыарахан буолла, онуоха уолаттар көмөлөһөн сэниэлэрэ бүттэ. Лия уһун уҥуохтаах кэрэҥ ар буолан хаамарыгар да, дьонуттан тутуһарыгар да уустук. Рита кыра кытыгырас буолан бэрт судургутук ааста. Готовы, давай! Ол да буоллар үчүгдүк баран иһэллэр. Иккис команда эрэллээхтик финишка чугаһаан эрэллэр. Кыыстара кыра буолан уонна сплоченно сылдьаллар. Ити курдук уонна хаһан хамаанда үс мүнүүтэ 15 сөкүүндэннэн кэлэн кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон көҥүл тыаллар отой да бэринэн кэбиһэн, хотторуу хомолтотун биллилэр. Потом атака поратайын мошадик барда dedi. Сонныга. Сүүрүгэ ыныр күстээбит. Дигинэ Бастакы попыткабыт үчүгэй этэ дии. Кыыспыт охтообута. Онтон иккистээн хомуллан барарбытыгар уже ыараан аллыбыт. Ирина охтубакка эрэ барбыт буоллар, тэйин араа барааттан хоҕус буолуо этибит. Жеребьевка табыллыбата, аата кыыспыт улахан эбит, ыйааһыннаах. Улейн анараа команда кыа булан бутикайык. Улейнаттан инник буолан хаалла. Пока шаттан бастыгы күрэххэ хотторуу хотторуу баар биһи командабытыгар. Аха, тонно курдук. Миха оһох, улахан ыарахан оһох, просто үрдүбүттэн Лия ыйааһыннаах, кэннибиттэн Машам тардаһытар, ол быһыгар анараа уолаттарбын тутан турабын. А так, олус үчүгэй баайы туох, күрэх. Это еще жесткая адреналин онньоото, сүрүктээх поэт, оҕолору жестко баттал. Это яһаным кыра буотах, я это знаю, ону Маша жестко ыарахан буолла буола. Но кыыс жестко тулуһан турда ити бүтэһигэр кырыатык кыратан олоҕон сыыһа туппутугар анна наклоном баран итим саалбытым он иккистээн барбыппыт А так, дьиҥинэ Начало ощущение, боялась высоты, теперь прошла этот сложный путь техада. Оҕолор баттахтарын барт нүргээтин балаамын тутуһаатаанмын салыбыр турабын. Та үчүгэй бай күрэх. Бастакы оонньуутан ааста туонна ааппыт команда атын курдук уонна хаһан дии буона хаһан маннык мэниктиэхпитий оонньуохпутуй. Вот оннук. Командабыт жеребьевката үчүгэй бай табылын олох бастаан бэлэмнэммиппитин курдук ровно Рита тардан аннара командабыта конечно улахан хоҕус киһи түбэспитэ аны ыарахан буолла туоллары А так Рита даҕаны то маннык уга отунан тудахы ыарахан эбит. Уонна били сүүрүгэн ынырык күүстээх, били көһөргөр бу ким иирэ бара турар буллаайын. Тардыа тардыа быча хайаан. Биир тоха кэлэн үчүгэй баадык. Біз туох диэххэ сыа тоох оҥордубут. Чутка оҥоһулунна. Хамаанда тон үчүгэй аха. Үчүгэй хаманды оҥордулар. Тону түһэн биэрбэккэ халгы бугурдук. Бу бу күннэргэ олох хаһан интервью иликпит ини. Наһаа үчүгэй. Кыайар үчүгэй баайбыт. Всем рекомендую. Астынныбыт аай. Ол да олар топпутугар бүгүн баҕас эмиэ ити удача эмиэ баар буолан тоҕо диэтэр топпутугар үөһэ тахсар киһибит эмиэ талыллыахтаах этэ буоллаҕа дии. Ону хата бу Ритабыт түбэстэ. Чэпчэки ыйааһыннаах киһибит, кыракый киһибит уонна не подвела, бэккэ хаамта, баттахпытын, конечно, үгүстэ, но хаамта, главное, топпутугар сылбытын туруордубут, бастакы кыайыы баар, иннибитигэр өссө даҕаны уонна хаһан даҕаны тохтообоппут диэн. Харысхал иһин киирсии быйыл уратылаах буолла. Ол курдук куоластааһыҥҥа бары кытталлар. Онуоха Харысхал иһин кыайбыт хамаанда эрэ киистэ. Бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Бары көрбүккүт курдук, 4 мүнүүтэ 33 сөкүүндэнэн кыайыыны ылла уонна хаһан хамаанда. Хомойуох иһин иккис команда тохтотон бистэ, салгыы күрэхтэһиэххитин сөп этэ. Бастакы түһүмэх быһаарыытынан уонна хаһан команда бастаата уонна бу ТТМ-ы эҕэрдэлээн турар туттарабын. Быраабылабыт кыратык уларыйда. Хаппыт команда киирсэр. Харысхал туһугар. Харысхалы ылбыт киһи утары волостааһын буолбат. Тенниһи буолбут түгэнигэр харысхаллаах киһи быһаарар. Билигин банкаттан видеоны айаххар угуоххун наада. Онно билигин тыл этиэҕим. Ол тылы бу картинканан өйдүөххүн наада. Оны анараатах тиийэн булуоххун наада. Зефир, суп, яблоки. Үөҥҥүн ыл. Зефир, суп, яблоки. Биир. Зефир, яблоки, суп, суп. Зефир, суп, яблоки, зефир, суп, зефир. Да. Картофель, перчик, горшочек. Раз, два, три. Все. Мороженое, конфеты, ягоды. Все. Перчах, роллы, горшочек. Раз, два, три. Суп, картофель, конфеты. Раз, два, три. Харысхал иһин киирсии түмүгүн биллэрэрбин көҥүллээн, бэһис миэстэҕэ 39 сөкүүндэ Хүрбэк кидэһээтэйинэн уонна икки тылы таайан Андрей буолла. Төрдүс миэстэҕэ 33 сөкүүндэ Биохон дэһээтэйинэн уонна эмиэ икки тылы таайан Саша. Үһүс миэстэҕэ 30 сөкүүндэ Хүрбэ алта дэһээтэйинэн уонна эмиэ икки тылы таайан Ваня таҕыста. Иккис миэстэҕэ сүрбэ тоҕус сөкүүндэ Хүрбэ икки дэһээтэйинэн эмиэ икки тылы таайан Ира таҕыста. Уонна кыайыылааҕынан сүрбэ үс сөкүүндэ 0-1 дэһээтэйинэн уонна үс тылы бартын таайан Рита буолла. Үөрэн туран бу харысхалы Ритаҕа туттарыахпын баҕарабын. Бу харысхаллаах киһи утары голос ааҕыллыбат. Тэннэһии моменыгар Рита быһаарар ким туоруурун. Бу дьиннээх үрүҥ көмүс. По идее, хоттубут улаатыннаран командалар, по идее, харысхал туора куохтаатылар була. Де оны биһи боллан уже все начали хытыхтаатыбыт биһиттен кимдаан үрүллү хооден браво дел булар ялбыт эбит. Получается, блин, каждый за себя курдук булан хаалын то хаддар хомолтоло хоос хайыхпыты киисебит бу. Оччотугар хамаанданнан күрэхтэһиилэргэ хотор туһата суох диэн кыттааччылар санааларын эттилэр. Ол эрэн харысхалы ылар иһин бастыҥтан бастыҥ киирсиэхтээҕин өйдөөтүлэр, сөбүлэһэллэригэр эрэ тиийэллэр. Наоборот еще домой хочу. Айка умая алдым, ачыкта алдым, халая алдым. Хомая алдым эгиттен диин. Аллындағы кытын ени. Ону ынырдах истиэххит, көрүөххүт, билиэххит. Баар баһар болу, баар баһар бадахпыт болу, баар баһар болу, баар баһар. Ити быраабыланы хотя улар тәстилер ди, конечно, шок, шок, шок диби курдук. Олор биһи бары бииргэ сылдьабыллар, бииргэ хоннубут, бииргэ олорор, бииргэ аһыыбыт, бииргэ сиибит. Аны буолла билигин холобура бэйэбит испитигэр эмиэ туора интрига. Учулайтаххына, аха, буолан хаалан сөп. Онно өссө биир улахан хомойуу бар. Олору былтыры көрөөт, мен ханаабар ардах иһэр быһылаах. Баһааста балаакката. Любой ылабын дии. Маша буоллаҕына бу кэлиэҕиттэн атын киһи бэлэм буолуохтаах буоллаҕа дьэ маннык күрэххэ кэлбит киһи обязательно морально физически бэлэм буолуохтаах бээһэ күнтэн ыла слушаем только нытье вот всегда недовольная один лучше тебе пора домой Саша Потому что он сильнейший, потому что атын командаттан Биһиттен куоластаахтарына биһи командабыт киһи таҕайыаҕа, күспүт аҕайыаҕа. Ол иһин Это просто игра. Ничего личного. Это... Маша? Ну то ытаа да ытаа буолар аһылык хоох, оннук хоох инди бэлэмэ хоох сылдьар. Ханна кэлэрин үчүгэйдик өйдөөбөккө эрэ кэлбит быһыылаах диэн аатым ол иһин такое вот решение. Аныгыскы маннык кэлэригэр эрдэттэн бэлэмнэнэн быраабылатын ааҕан уонна үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлэн баҕарым этэ. Ирина? Ну, не в обиду, да. Ничего личного, я куда. Ну, как человек она хороший, но мало помогает, типа, в команде, допустим. А, суетится. Даже вот когда первая игра была, ну, она чуть суетилась, короче, не для хаирит, а в команде это, ну, очень как-то плохо девку. И вот, и, ну, считаю то, что она слабое звено, и, ну, как я опять же повторял, то, а, ну, девушка, потому что я знаю, если их дальше прогонять до полуфинала, они сильных сразу сольют. Мария? Аны гыммаат. Дьаһай дьаһай буолар. Ким эрэ үрү хайахан оннукуна ханаана диэн утары буолар. Өһүргүнэр, хайыыр. Хамааннай дууһатаан көтөхпөт. Марияҕа уже үһүс куолас буолла. Маша? Отон Маша буоллаҕына туох хылайбыт хылайдым диэбитэ. Аһыахпын баҕарабын, кофе иһиэхпин баҕарабын, утуйуохпун баҕарабын игин диэбитэ. Хылайбыт этэ. Ол иһиттэн Маша ынньанаргар просто биир кыракый вкладпын уган биэрэбин. Маша? Хатан харбаабат эбит. Хатан харбаабат эбит. Онна... Ыарахан баайы тылсан куоластыыр. Командтан бастакы ырыыга бэйэбэр туох диэн хайабытым. Ари прямо жестко оҕустук. Ону мин командабар Ари якорь буолар дии санаатым. Маша? Тоҕо диэтэр наһаа үчүгэй вопрос тоҕо диэн. Тоҕо диэтэр били туох хас биирдии маннык группа тутуохха командаҕа ырган киһи маннык кыракый киһи иһин биир наада эбит. Ол иһин көмө буолбатын гына кинилэри токуйдаан көрдөххө туох эбит. Кыра киһи биһиэхэ мин наада хата биһи чисто дело случая инник түбүспүппүт. Хата биһэ эпикалар жиребий көмөлөстө. Ол иһин тоххайаата киммит элитабыт хаамар буолбута бу тохпута күрэхпитер. Онтон арай кинилэргэ эмиэ түбүспүт эбитэ буллар. Эмиэ туох ыархаттардаах буолбута. Ол иһин инник кыркый дьону эмиэ ылар наада эбит диэммин Маша утары хайата. Прости гын баһаалыста. Мария? Хатты мин Машаны таллым, тоҕо диэтэргэнтэн бу оонньуу ыарахан соҕус, инники даҕаны уһун, ол иһин мин санаабар Маша манна ыарырҕата дии саныыбын бэйэтэ даҕаны туох хаатар аһаабат эбит, балык, балык бөҕөтө балыктаан ас буһарбыппытын иһиэбэт, хайаабат, ону киниэхэ дальше оонньууругар ыарахан буолуо. Ничего личного, кытаат, эһиэхэ олоххор бар табылыннын. Чуйбаакыскын дальше будем вместе все равно общаться, встречаться, кыһырыма. Просто Мария. Тылы сылайбыт, аччыктаабыт, санатан ыарахан баатык бу түүнүгүн туораата. Көрөбүнэн бэйэм Маша иин аһынным. Оттон оонньууну салгыы лучше тохтуурун ордук диэбит курдук сөп. Ото хомойума, өлгөнимэ. Хомойуох иһин бүгүн арыыттан Мария туоруур. Мин биир бу проекка кытынным, биллим хайдах ыараханын, хаамай ыарахан проект сезон диэтилэр. Аһыахпын наһаа баҕардым иин. А так буллаана мин самым мөлтөхпүн манна холобур ону бит холобур обычный проекторга хаамай күстээхтэри туораталлар. Онтон уже то ыарахан болуо дии саныыбын күстээхтэр хааллылар. Хаамай мөлтөхтөрөбүн мин. Ну физически слабая возможно. Ол иһин було. Ну все. Спасибо за участие. Спасибо. Аһыы бардым эдьиийбэр. Уопсай түмүгүнэн Мария бүгүн арыыттан туоруур буолла. Сатаан тулуйуо суоҕа аччыктыырын тулуйбат диэн санааттан Машаны туораттылар. Кыыс бэҕэһээ эрэ күрэххэ бэлэммин, барыларын көрө-истэ, үөрэтэ сылдьабын, күүспүн көрдөрбөппүн диэбитэ. Бэйэтин утары буолла дуу? Летом понадобится. Пока никому не сдавала. Вкуса победы нет. Ну, у меня есть деньги, просто я хотела познакомиться с блогерами. Познакомились, Да. попаримся. С Андреем. Будем Той девочка, которая говорит, ой, да, мы проиграли. Вот, забронируй. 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 называйте. Да, не говорите. Что не шла. Иди поешь нормально. Түмүк кэмигэр Маша эппит тылларын дьөйдөөбүттүү кыттааччыларбыт саҥата суох бардылар. Чахчы күүстээхтэри эрдэ туораппакка сыыйа хамсанныбыт дуу диэбиттии толкуйга түстүлэр. Бэби команданан хайаамма мустан барабыт кыратык токуйдасыппыт хайдах буолан сөбүй диэн хайдах токуйдуубутуй диэн уонна бэбит уонна бүтэһигэр ча бэбит талыппыт тимбутун так бэбит саҥа бүтэтэн баран биир туох киирбиппит Арыы иччитэ биһиэ көмөлөстө аҕай дьигинэн. Оны үчүгэй баайдык кыайдыбыт. Ынырык команднайдык көмөлөһөн бэйэ-бэйэбитигэр биир да ошибката ынырык 100% качественный оҥордубут сөп. Но хаамай бу хомойбуппут бүтү кэпсэтэбит тиһин биирдэ. Мин мин эмиэ да хомойдубут диэн. Ол кыайыыбытын хайдах ыланнар түһэрээстилэр организатордар да. Дьиҥинэн кыайыы, команда кыайыыта ол уже стопроцентная защита всех членов команды буолуохтаах это сразу же. Ата ыстатыйа хаатым. Бу проекка мин кэлэрбэр сөбүлэспитим. Эдьиийим оннугар. Аны киниэхэ иэспин толордум. Кини атын бире, ну атын дьыалалардаата ол иһин дьону хайаары гынным диэн. Аты подведи гынаары гынным баһаҕаста сөбүлэс дьонно. Сөбүлэһэн бастакы эппэтэҕэ туох проегын. Просто эппэтэҕэ. Есть проект в Амгере диэбит. Ну да, да или нет диэбит. Ну да диэбитим. Билбэт этим условиятын, что тут надо голодать, что без аһаҕас халлаан анныгар ыта ытабын диэн вообще билбэт этим һэ. Онто кэллим вообще условията маннык выживали выжить, выжить надо любой ценой. Онто бу бэҕэһээ кэлбиппит, онтон бэҕэһээ кэлбит билсистибит, хайаатыбыт, хоннубут, аһа үөлэ суох, балыктаатыбыт, мидии хомуйдубут. Онтон Самай ыарахана эйиэхэ туохха тоҕуй? Ас соҕуттан. Ас соҕуттан. Нырга дааһыыбын дьигинэ. Онтон бүгүн элбэх паай куолас миэхэ кэлиэ диэн. Хомойдун дуу эбэтэр курдук Өрбүтүм, потому что туох диэн аһыкпын хабарбытым. Күнү баһа хаҥара дьүтүм. Я так хочу кушать борщ диэти. Борщ, борщ, короче. Эбэтэр там картошку с мясом им да. Она сразу поняли было, что ну не туда попала, да. Ну, хастахпын им была дии. Например, эдэрдэр бары бэйэлэрин кэбиссээспитилэр. Мин тоҕо эрэ бэйэм оҕотох кэлбитим. Оно балтым этэринэн тоҕоннук болой, каждый за себя диэбитэ. Ну тут же командная работа. Мин Ритаҕа Рита кыайара буолуо диэн ханыыбын, эрэнэ ханыыбын, дьиэҕим киниэхэ. Халлаан эмиэ тымныйан барда, бары утуйар сирдэригэр таластылар да, саатар кырата, кыараҕаһа бэрт. Били бэҕэһээ Амма өрүс ыалдьыттарын көмүс хатырыктааҕынан күндүлээбит эбит буоллаҕына, бүгүн кураанах. Дьэ хайдах түүн ааһар? Аныгыскы биэриигэ көрүөхпүт.